Bueno, hay muchos haters, conspiraciones. El ruido de fondo es el corte del diamante, el ruido que se genera naturalmente por el roce del diamante con el plástico cuando está cortando. Bueno, esto es una muestra testing directamente que se hace siempre antes de preparar el máster para ver cómo estamos, cómo está la canción en sonido natural.